Good afternoon, everyone. Hi, Chair. I'm at the beach. Hi. Oh, I'm at the beach. Great. It's so relaxing just by seeing the background, Julie. Right? I wish I could go there right now. Yes. I wish I could go there. Let's go together then. Let's go, Chair. Let's go. Holiday mood is on, right? Today is just only like the end of February, right? But yeah, the holiday mood is on. The holiday will be like on April, right? But it's already on, like 2 months ahead. Like, are the students like on like another school? They have gone to like again or other trips on for vacation. So what about us? You should ask for like about that to see out. But I think this time it's not so good to travel, right? Because of the the situation out there. So normally, yes, we can go on a trip together, right? Okay, someone join now. So I think Alexander will be late as usual. So let's start without him, okay? Let's start without him. And I think we have kind of homework, right? I did just this one, right? Yes, just that. Yes. Just number 4, right? Yes. So we can check number 4. Read the information in the leaflet about becoming a vet. So what have you got for number 1? What sort of person do you need to be a vet? You need to be strong, decisive, and care about animals. Yes, care about animals, and you need to be strong and you need to be decisive. Correct. And what skills do you need? Communication skills. Communication skill, and you must also be good at problem solving skill, right? So solving problems and communicating skills like that. Yes, and you also need to be able to write good letters. Able to write good letters. So you need to be good at writing letters, and you need to be good at problem solving, and you also need to be good at like communicating skills, right? So these are the skills that you have to have. And do you need a university degree to do this job? Yes. Yes, it says like it takes 5 years, right, to study to be a vet. Yes, so of course you need to go to the university for like 5 years, right? So it takes quite long, right, for 5 years. And how about what qualifications do you need to be accepted on a university course? How did you answer that? You need qualification in biology, chemistry, and other subjects such as maths. Yes, correct. You need to be good at these. And what else is useful if you want to get onto a university course? Work experience in farm, in veterinary clinic. Yes, and riding stables or in animal homes. Yes, so these work experience will be really useful, right, to get into the university course. How long is the training? 5 years. 5 years. 5 years, yes, we already discussed about that one. So is the job well paid? So is that a well paid job? Yes. Yes, it has been mentioned that it is a well paid, so you get money, right? Like well paid jobs. Yes. So the answer is yes. So how about what it is good about the job? You will get to help the health and happiness of animals. Yeah, so you can help or to improve the health and happiness of the animal. So that is a good thing about that job, right? So how about the disadvantages? Long hours. Yes. Office work. Yes. On and call at night. On call at night for emergency. So these will be the disadvantages of that job, right? So you have to work long hours. You need to do the paperwork too much, and after that, you have to be like ready for the emergency call even at night like that, right? So
Do you want to be a vet after reading this one? That sounds quite tiring, right? Yeah. Okay. So let's move to the course book again. I think we are doing the exercises on unit 14, right? And I think we have already talked about this pattern. So do you still remember it? How to use and why do we have to use this pattern? Do you still remember it? Do I need to explain that again? Do I need to explain that again? No. No, you still remember it, right? Which is quite easy. So for speaking and writing, walk with a pronoun, talk about your most treasured position, then write your own post for the what forum. So I think we have already discussed about the treasured position before, right? So can I skip this one? Although Yes. that is speaking and writing, so I will skip. So we will move to my space. So look at the room here. You can see quite clear on the screen, right? Because in the book that will be like just too black, right? So I think you can't see very clearly the things there. So look at the picture. Do you think it shows a boys' room or a girls' room? So how do you think this one? Is it a boys' bedroom or girls' bedroom? Can you tell just by looking at this one? Why? Boys. Okay, one thing that is a boys' bedroom. So how about the others? I'm not quite sure. I'm not quite sure. How about Damo? How do you think? Maybe why? Boys. Okay. How about Nuyadami? Why? Boys' room. It can be boys' room. Okay. How about Alexander? Yeah, I also think like boys room. Boys' room. So what made you think that that is a boys' bedroom? Guys, everyone except Julie thinks that that is a boys' bedroom. So what made you think that is a boys' bedroom? It's not too tidy and there's a gator. That's why. Okay, there is a gator, but girls can also play gator, and girls' bedroom can also be messy sometimes, right? So whatever we can find out after that. So yes, yes, generally you can say there is a boys, we can guess that there is a boys room because that is kind of messy and we can't see the girls' stuff in the room, right? Like dressing table or even the mirror like that, right? So we can find the girls' stuff in the room. But some of the girls didn't have girl stuff in their bedroom, right? Am I right? Yes. So it's quite difficult to guess, right? So whatever. Okay, how many of the things in the picture can you name? So can you name the things in the picture without looking at the vocabulary down there? So just look at the screen there and how many things can you name? Don't look at the vocabulary down there. So look at here. ပုံပဲကြည့်တစ်ချက်ပုံပဲတော့အောက်မှာစတာတွေကုန်ပါပြီဒါဆိုတော့အောက်ကစာရင်မကြည့်ဘဲနဲ့ဘယ်နှခုလောက်ကိုကျွန်တော်တို့ define လုပ်နိုင်လဲဆိုတာ like gator, yes, gator and Pillows. pillows, Blanket. blankets, Chair. radio, yes, and Drawer. Huh? About drawer. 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 I heard like it's dryer or something. Okay, drawer and cupboard and Chair. chair, yes, chair and is there any more thing that you can define? Reading lamp right here, yes, lamp. Reading Bunk light bed. or reading lamp and band bags, yes, we have already learned about this one, right? Band bags, Clothes hanger. cloth hanger, yes. Notice board. Notice board here, yes. Window. Ladder, window, yes. Okay, so we'll look at the vocabulary down there. Yes, door, bang bags, cupboard, reading lamps. Okay, cushions. Can you find the cushions there? Yes. I think that one is a cushion, right?
Yes, cushion and hook. And Jolie said that is kind of a hanger, right? So yes, they are the same. Hook, there is a hook, right? Hook or hanger, whatever. And chair, yes, we already mentioned that one. Snowboard, can you see snowboard in the picture? Snowboard, there is a snowboard in Yeah, the picture. I see What is that? the the mean? white, the The white. white right here. Okay. In the book, we can't see the snowboard, right? Because there is too black. That is why. Yes, so there is a snowboard here. Because that is a white in color. So yes, we can really see that. How about storage basket? Can you see the storage basket there? Where are they? Under the bed. Yeah, it's there under the bed. Just like whose room is that? There are some storage boxes under the bed. And whose room is that? You used to remember it, and it is from unit 6 or something, or 8. I'm not quite sure. Zara's bedroom, right? Zara's room and Jake's room, right? So yes, I think in Zara's room there are like 4 storage baskets under her bed, right? And trunk. What is trunk? What is that? Can you see the trunk there? Can we see trunk in the picture? How about this one? I think this can be trunk. Right? This one. He used as a table or something, right? So that can be a trunk, yes. And like, yes, trunk and baseball cap. What is baseball cap? Can we see the baseball cap here? Can we see it? I don't see any baseball cap here. So for this one, I don't see it. Baseball cap. Maybe somewhere in bed or right, because that room is so messy. How about goggles? On that cow head. Deer Ah, head. yes. Is that a cow, Julie? I think it's a deer. Yes, it's a deer, right? Yes, there is a goggles. Yes, we can see that. And how about guitar? Yes, that is quite obvious, right? Guitar and book. You can see that one too. Notice board. Someone point out that one. Or Julie, I'm not quite sure. Yes, there is notice board. And ladder, we can see this one, right? Ladder. And how about stool? What is the stool? On the left side. It's this one, right? Yes. Stool. 推起公ပြော right? 叫做 chair နဲ့မတူသူကအမိပိုင်းမပါခုံနေပဲ right? And the last one is mirror. Can you see the mirror in the picture? Man, 对啦man. Yeah, I'm just too blind. I can see. So how about the others? Can you see the mirror in the picture? I doubt that one can be a mirror, but I'm not quite sure. I think that one can be a mirror. So reflection ကိုဟာမျိုးလေးမြင်အရင်ကျောင်းငယ်ငယ်ကလေဟိုစောင်းတည်းမှာပါတယ်ဟိုလေပစ္စည်းဖတ်တဲ့ game လိုမျိုးလေးသိရမလားအဲ့လိုမျိုး game လေးတူအဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီမှာ baseball cap လုံးဝမတွေ့ရအောင် mirror ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီချက်တောက်ပြတဲ့ဒါလေးပဲရှိရပါဆိုတော့ဒီဟာကဘာနဲ့မှမသက်ဆိုင်နေသူကတက်လေးဖြစ်နေတာဆိုတော့ခေါင်းရင်းထိတ်မှာမှန်တော့ဖြစ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့နာမှန်ထားလို့ရှိရင်ဘယ်လိုကြည့်မလဲနော် I'm not quite sure ဒါပေမဲ့တောက်ဖြစ်လို့ရတယ်တခုပဲရှိတယ်ကျန်တဲ့နောက်ကျွန်တော် mirror နဲ့တူတဲ့ဟာမျိုးမရှိဘူးဟုတ်တယ်နော် Okay, so for one thing we can find out, right? The baseball cap, and for the mirror too, we are not quite sure, and the trunk, we are not quite sure about that, right? Okay, so let's move to listening now. Look at the pictures of Jan's room on page 112. So that is Jan. Jan's on main line.
We are not quite sure, right? Yeah, so it can be girl or it can also be boy, right? Or yeah, so make listen and point to the things that as they are mentioned. So there is a conversation talking about the things in the picture. So you have to list the things and you have to point out them. So you have to write down the name of the things that they are mentioned in the conversation. Okay. Is that okay, guys? 27. Che, have you shared the audio? Yes, of course. Can you No, hear we it? cannot. We can't No. hear you. Why don't you tell me? စောစီမပြောကြဘူးညင်ပြီးနားထောင်နေကြငါကြားကြားလာတော့ Okay ခဏလေးတော့ကြားဆိုပြန် share ကြည့်လိုက်မယ်နော် share audio audio share ထားရလို့ထင်တာမဟုတ်လား share ထားပါတယ်ဆရာ Okay Track Got it. 27. Yan, you've got a great room here. Give us a guided tour. Well, where shall I start? I've got bunk beds because I share my room with my brother. Oh, yes, and there's a ladder to get to the top bed. Yes, mine's the bottom bed. Is that your snowboard? It looks new. How long have you had it? Yes, it is. I've only had it for a few months. I saved up for it for quite a long time. What about the animal's head? It's not real. I made it for my art project at school. Wow, it's really good. And are those your snow goggles that it's wearing? Yes, that's right. Now, both you and your brother have got reading lights. What are you reading at the moment? I've just finished reading a really good book about Arctic explorers. It's the big one on the trunk, just down there at the end of the bed. And there's a stool just near the window. Yes, I don't sit on it. I use it like a bedside table. I put my watch and mobile phone on it at night. Is your room always this tidy? Well, I tidied it before you arrived. What do you like most about your room? Well, I don't know really. I like being in my room. It's my own space. Well, and my brother's. So did you get the answers? So how many items did he mention in the conversation? Oh, first, Yan, is that a girl or a boy? Boy. Yeah, it's a boy, right? Okay, so how many items did he mention in the conversation? 10. 10 items. Okay, so tell me the first one. Number 1, what is that? Bunk beds. Bang beds. And the second thing?
Letters. Ladder, correct. Snowboard. And the third one, snowboard, and Animal head. animal head, and Snow goggles. snow goggles, and Book. book, and Trunk. trunk, Stool. stool, Watch. watch, Mobile phone. mobile phone. Okay. So did you get the same answer with Julie? Did you give me the answer that the reading lights? The reading lights. Mm-hmm. No. No, yeah. So if reading lights include, that is kind of like 11 items, right? Yes. Both you and your brother have reading lights like that, right? So yes, she also mentioned the reading lights here, right? So they both had a reading lights here. So like kind of like 11 items, right? Okay, so this time listen to the interview again. So you have to listen it again. And from what he said, what do we learn about Hyun, his interests and his personality? So you have to listen it again and you have to find out what are his interests and what is his personality. So I will play it again, okay? So this time you have to pay attention to these two information. Track 27. Yan, you've got a great room here. Give us a guided tour. Well, where shall I start? I've got bunk beds because I share my room with my brother. Oh, yes, and there's a ladder to get to the top bed. Yes, mine's the bottom bed. Is that your snowboard? It looks new. How long have you had it? Yes, it is. I've only had it for a few months. I saved up for it for quite a long time. What about the animal's head? It's not real. I made it for my art project at school. Wow, it's really good. And are those your snow goggles that it's wearing? Yes, that's right. Now, both you and your brother have got reading lights. What are you reading at the moment? I've just finished reading a really good book about Arctic explorers. It's the big one on the trunk, just down there at the end of the bed. And there's a stool just near the window. Yes, I don't sit on it. I use it like a bedside table. I put my watch and mobile phone on it at night. Is your room always this tidy? Well, I tidied it before you arrived. What do you like most about your room? Well, I don't know really. I like being in my room. It's my own space. Well, and my brother's. So what can we learn about his interests and his personality from the script? So what are his interests? Tell me first. Yes, what are his interests? Snowboarding, Snowboarding, yes, he is really interested in snowboarding. And what is his other interest? reading, Art. Reading and art. Yes, we can also say art and reading too, right? So is there any other interest that we can tell? That's it, right? So reading, snowboarding, and art too, right? So how about his personality? What can we see about his personality? Tidy. Tidy or not tidy? He said he just tidied it before you arrive, right? So normally his room will be kind of like messy, right? So he is not that tidy person. And we can also say like he may be really good at art, right? Maybe like he is really artistic because the project he made is like, it looks real. It looks like real, right? Even if it is not real, this one, right? So maybe he is really good at art or artistic, right? So is there anything that we can tell about him? Maybe an introvert. Maybe an introvert, yes, we can see like that because he said he liked about his room because he
it is his own space or something like that, right? And maybe he may also have a good relationship with his brother, right? So yes, I did that. Why are you smiling? Okay, so that's all we can tell about him, right? Okay, great. Mama, do you also have a good relationship with your brother? No, I mean, with Aga? No, why not? like we just only talk on like maybe Messenger or sometimes on phone, but like every time we're not okay. So you always fight, right? Actually, it is not that strange. Most of the siblings fight all the time. Yes, I can relate that because I have 2 siblings. Shall we even pull our hair? Yes, sometimes. No, I didn't pull their hair because they are boys, so I just beat them. I'm the middle one, so I have like elder one and the younger one, so I just beat them. I didn't pull their hair. ရှင်နောက်ခါကျဒုတ်တွေပါပါကိုင်းလိုက်တော့ရှင်လက်နဲ့ Yes. ပဲရရင်မနာဘူး Like change Yeah. out that is it. Secrets Ah. you got me. Blackmail load, all right? Blackmail. Because you share your like you know each other's secrets, so you can blackmail each other, right? Which is so annoying, right? I'm gonna tell mother, I'm gonna tell my father like that, right? So that is not so good. Okay, so let's move to use of English past perfect in reported speech. Okay, so before doing this one, what is reported speech? Tell me first. What are reported speech? Hey, when you try to okay. So reported speech ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲကျွန်တော်အမြင်တော့အရင်တော့သင်ထားပြီးသား reported speech ကလေဟုတ်တယ်မလားဘာလဲ reported speech ကကြားဘူးလားကြားဘူးလေကြားဘူး so indirect speech လို့လည်းခေါ်တယ် Indirect speech. yes correct သမီးအဲ့တော့ direct speech indirect speech ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင်လည်း indirect speech ကို in other words အနေနဲ့ reported speech လို့လည်းခေါ်တယ်အဲ့ဘယ်လိုဟာမျိုးကို direct speech လို့ခေါ်ဘယ်လိုဟာမျိုး indirect ဒါမှမဟုတ်လို့ reported speech လို့ခေါ်ရတယ် so what is the difference between direct speech and indirect or reported speech what is the difference between them example လေးနဲ့ရှင်းရတယ် indirect speech က third person direct speech က second person First and second. Okay, so let's make it clear. Direct speech ကတိုက်ရိုက်ပြောတဲ့စကား။ဒါတော့အခုသမီးတို့ပြောနေဆိုတိုက်ရိုက်ပြောတဲ့စကား။ဒီချက်အခုစာရှင်းနေ။ဝင်းဝါစာလုပ်လိုက်။ဒါတော့ဝင်းဝါအိမ်စာလုပ်ခဲ့။ကျိုးလေးအိမ်စာလုပ်ခဲ့။ဒီချက်အဲ့လိုပြောလိုက်တယ်နော်။ကျိုးလေးအိမ်စာလုပ်ခဲ့။ဝင်းဝါအိမ်စာလုပ်တက်မအိမ်စာလုပ်ခဲ့လို့ပြောလိုက်။ဒါ direct speech ပဲ။နော်။အဲ့ဒါကိုမှသမီးတို့ကပြန်ပြီးတော့အိမ်ကိုပြန်ပြောမှာ။ဆရာမကသမီးကိုအိမ်စာလုပ်ခိုင်းလိုက်တယ်လို့ report တက်ပြန်လုပ်တာ။အဆင့်ပြန်ပြီးတော့ပြောတာ။ဒီချက်ပြောလိုက်တဲ့ direct speech ကိုပြန်ပြီးတော့မှ report ခြားတစ်ယောက်ကို report ပြန်လုပ်တဲ့အခါမှာဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ကျွန်တော် indirect speech တောင်းဆိုရင် reported speech လို့ခေါ်တာ so that is quite easy ပါနော်အဲ့တော့ကျွန်တော်အလွယ်မဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်direct speech တွေဆိုရင်ကျွန်တော်များသောအားဖြင့် conversation တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူက open close inverted comma နဲ့ပြထားတာနော် I have only had it for a few months I have only had it for a few months က young ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် interview ကိုတိုက်ရိုက်ဖြေသွားတာတိုက်ရိုက်ဖြေတဲ့ direct speech ဖြစ်ပြီးတော့မှဒီဘက်က reported speech ကကြတော့သူကဆိုပြီး interview ကပြန်ပြီး report တက်ပြန်လုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးဒါမှမဟုတ်လို့ကျွန်တော်ပြန်ရေးတဲ့ပုံစံမျိုးရန်ကတော့ conversation နဲ့မှဒီလိုပြောသွားတယ်ဆိုတော့အဖြေကိုဒီလိုပြန်ဖြေပေးရတာမှာဟုတ်နော်အဲ့တော့များသောအားဖြင့်ဆိုတော့ read the passage လို့ဟာမျိုးဖြေတဲ့ခါကြလို့ရှိရင် direct speech တွေတော်တော်များဆို direct speech ကို direct အတိုင်းပဲပြန်ကူးလာတာမဟုတ်လို့ရှိရင် indirect ပြန်ပြောင်းလာကူးသွားတာ indirect ပြန်ပြောင်းပေးရတယ်ဟုတ်နော်အဲ့တော့ indirect ပြန်ပြောင်းပေးရဆိုတော့ထားရတဲ့ reading test ထဲမှာဒီ character ကဒီလိုပြောထားတာကျွန်တော်မေးခွန်းမေးတဲ့ခါကျတော့ဒီ character ကဘယ်လိုပြောသွားတာလို့မေးလို့ရှိရင်ဒီ character ကတော့ဒီလိုမျိုးပြောသွားပါတယ်သူကဒီလိုပြောသွားတာဆိုချက်ပြ report ပြန်လုပ်ပေးရဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့ direct တွေအကောင်လုံးကျွန်တော် indirect ပြန်ပြောင်းချလိုက်ရတာအဲ့တော့အများသားဖြစ်ကျွန်တော် question answer statement မှာလည်းကျွန်တော်ဒီကောင်တွေပြန်သုံးပေးရတယ်အဲ့ဒါ direct indirect speech ကအရင်သုံးဝင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ direct indirect speech မှာ direct speech ကနေ indirect speech ကိုပြောင်းတဲ့အခါမှာကျွန်တော်အဓိကပြောင်းရတာအချက်နှစ်ချက်ရှိတယ်ဘာတွေပြောင်းသွားပေးရလဲကျွန်တော် tense yes correct tense ပြောင်းပေးရတယ်ပြီးတော့နောက်တစ်ခုကဘာပြောင်းပေးရလဲကျွန်တော်အဲ့တော့ tense ပြောင်းလိုက်တယ် tense ကိုပြောင်းချလိုက်တယ်เนาะအဲ့တော့ tense ကိုပြောင်းလိုက်တယ် only ကိုတော့ခဏလေးဖယ်ပြီးကြည့်လိုက်ပါเนาะအဲ့တော့ tense ကို present perfect have เนาะ have had အဲ့တော့ကျွန်တော် past perfect ပြောင်းချလိုက်ရတယ် had အဲ့တော့ tense ပြောင်းရင်နောက်တစ်ခုအဓိကထပ်ပြောင်းရသေးတယ်ဘာပြောင်းပေးရသေးလဲကျွန်တော်
နောက်တော့ရေးထိုင်နေတာ pronoun yes pronoun I ကနေဆိုတော့ဖြစ်သွားလဲ he ဖြစ်သွားတယ်ယောက်ျားလေးဆိုရင် he မိန်းကလေးဆိုရင် she ဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့အဓိကအချက်အပြင်ဆိုတော့ pronoun ချိန်ပေးရတယ်ပြီးရခါကျတော့ tense ချိန်ပေးရတယ်ကျန်တဲ့ဆိုတော့အနောက်ကပါလဲဟို yesterday ဆိုလို့ရှိရင် the day before လို့ပြောင်းတာမျိုးပါမျိုးအဲ့ဒါတွေအဓိကမကြောက်တော့အဓိကအနေနဲ့ကျတော့ tense နဲ့ဟိုနဲ့ pronoun ကိုပြောင်းပေးရတယ်နော်အဲ့တော့ direct indirect speech ကကြတော့ကျွန်တော်ဆောင်းမမေးလို့ကောင်းတယ်နော်တခါလဲ question အောက်သွားတာနော်ဆောင်းမမေးလို့ကောင်းတယ်အဲ့တော့ဒီမှာတော့ tense တစ်မျိုးပဲပြောသွားတာနှစ်မျိုးပဲပြောသွားတာအဲ့တော့ present perfect ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော် past perfect ပြောင်းပေးရအဲ့တော့များသောအားဖြင့်ကျွန်တော် present ကို past ပြောင်းပေးရများတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့သူပြောလိုက်တဲ့အခါမှာ present ပဲအဲ့တော့ direct speech ရဲ့ present ပဲကိုကပြန်ပြီးတော့မှ report တက်ပြန်လုပ်တဲ့အခါကျတော့သူပြောပြီးသွားတဲ့အခြေအနေတစ်ခုဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်များသောအားဖြင့်ကျွန်တော် present ဆိုရင် past ကိုပြောင်းပေးလိုက်ရအဲ့တော့ verb 1ဆိုရင်ကျွန်တော် verb 2ပြောင်းချလိုက်တယ်အဲ့နော် verb 2ဆိုလို့ရှိရင်ကြတော့ had plus verb 3ဖြစ်တဲ့ past perfect ကိုပြောင်းချလိုက်တယ်အဲ့တော့ဒီမှာတော့သူကနှစ်ခုပဲပြောထားပေးရတော့ present perfect ဆိုရင် past perfect ကိုပြောင်းပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့ထိုနည်းတူစွာပဲဆိုတော့ present continuous ဆိုလဲ past continuous ကိုပြောင်းပေးရမှာပဲနော်အဲ့တော့ present perfect continuous ဆိုလဲ past perfect continuous ကိုပြောင်းပေးမှာအခြေခံအားဖြင့်ကတော့ present ကိုကျွန်တော် past တွေအကုန်ပြောင်းချတာပဲနော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုက past simple simple past ဆိုတော့ verb 2ပေါ့အဲ့တော့ verb 2ဆိုရင်ကျွန်တော်ငယ်ငယ်ကအလွယ်မဲ့တာတော့ had plus verb 3လို့ပြောင်းချလိုက်တယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့ tense အနေနဲ့နည်းနည်း professional တခြား match နေဆိုရင်တော့ past perfect ကိုပြောင်းပေးလိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ past perfect ဆိုရင်ကိုက past ဆိုတော့ဘာကြီးလဲဆိုတော့ဆက်စဉ်းစားနေအောင်ပါဆိုလို့ရှိရင်တော့အလွယ်မဲ့ရင်တော့ကျွန်တော် had plus verb 3ကိုပြောင်းချလိုက်တယ်အဲ့တော့ had plus verb 3ကိုပြောင်းချလိုက်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်မပါမားတတ်တယ်ဆိုတော့ဒီကောင် HAB ဖြစ်သွားတယ်တခါကြလို့ရှိရင်ဘာလို့ဆို had plus verb ဆိုတော့ had or have we are not quite sure about that အဲ့တော့ tense နဲ့ matter တော့ပိုကောင်းတာပေါ့ past perfect tense ကိုပြောင်းပေးရတယ်အဲ့တော့ past simple ဆိုရင် past perfect ကိုပြောင်းတယ် present perfect ဆိုရင် past perfect ကိုပြောင်းတယ်အဲ့တော့ဒီမှာတော့သူက tense နှစ်မျိုးလေးပဲပြောသွားတယ်ဒါပေမဲ့ဆိုတော့အနောက်မှာထပ်ပါအောင်မယ်နော်အနောက်က chapter မှာ teacher Mary တင်တဲ့ထဲမှာပါတယ်ထင်တယ်ဟုတ်တယ်မလား teacher Mary တင်တဲ့ထဲမှာပါတယ်နော် ဟုတ်ပါ ပါတယ်နော်18ပြီးသွားတယ်လို့ပြောတယ် teacher Mary ဟုတ်18ပြီးတော့ 18ပြီးသွားရင်ကျွန်မရှင်းရအောင်မလို့တော့အဲ့ဒါငါငုတ်တုတ်လေးထိုင်ကြည့်နေကြတယ် product speech ကပါတယ်ဆိုတာဟာ teacher Mary ရှင်းပြီးသားဟာကြီးကိုကျွန်မကိုပြန်ရှင်းခိုင်း ဆန္ဒ review ပါချင် review အဲ့တော့ teacher Mary တင်တဲ့ထဲမှာပို့အောင်ဆုံးသွားတယ်18မှာဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒါ use statement ဟုတ်တယ်နော် use statement teacher Mary တင်တဲ့ထဲမှာဆို statement တွေလည်းပါတယ်ပြီးရခါကျတော့ကျွန်တော်ပါတယ်လည်းပါလဲ question တွေလည်းပါတယ် yes question ကကျွန်တော် WH question ရှိမယ် yes no question ရှိမယ်ဟုတ်တယ်နော်ပြီးတော့ imperative form တွေလည်းပါသေးတယ်အဲ့တော့ teacher Mary တင်တဲ့ထဲမှာအများကြီးတော့ပို့ဆုံးသေးတယ်အဲ့ဒါငါဘာမှမသိရတဲ့နာလေးနဲ့ထိုင်ကြည့်နေငါမေ့သွား teacher Mary 18ပြီးသွားတယ်လို့ပြောတယ် teacher မေ့သွား okay အဲ့ဒါအထွေထွေအောင်ရှင်းပြအောင်လို့တော့အဲ့တော့ဗာပြန်လောက်အောင်လဲကျွန်တော် number 4လေးလောက်မယ်နော် number 4 report the answers to the interview's questions ဆိုတော့ interview မေးသွားတဲ့ questions ကိုရန်ငါဖြေသွားမယ်အဖြေကိုနားထောင်ပြီးတော့မှကျွန်တော်အဲ့ဟာကို reported speech ပြန်ညောင်းပေးရမှာအဲ့တော့အဖြေနားထောင်မယ်နားထောင်ပြန်တခါရဲကျွန်တော်ဒီ direct ကနေ indirect ကိုပြန်ပြောင်းချလိုက်မှာပေါ့နော်အဲ့တော့20တော့လုပ်ပေးရလိမ့်မယ်အဲ့တော့ is that your snowboard it looks new how long have you had it လို့ interview ကမေးသွားတဲ့အခါမှာသူကဘယ်လိုပြန်ဖြေသွားလဲ I have only had it for a few months လို့ပြောသွားတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ပြန်ဖြေတဲ့အခါမှာ I နဲ့ပြန်ဖြေလို့မရတော့ဘူးအဲ့တော့ Yan said အဲ့တော့ Yan ကပြောသွားတယ် he had only had it for a few months ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ set နဲ့ to နဲ့ကွာလည်းသိရနော်ဆိုတော့ monologue ဆိုရင် set နဲ့သုံးပြီးတော့မှ dialogue ဆိုရင် to နဲ့သုံးတယ်အဲ့မှာကျွန်တော် question words တွေဆိုရင် sound words ask တို့ဘာလို့ပြောင်းသွားတာမျိုးရှိတယ် right အဲ့တော့ okay အဲ့တော့ဒါကတော့ကျွန်တော်များသောအားဖြင့်တော့ပြန်ဖြေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒါ monologue တွေများတယ် set တွေနဲ့ပဲပေးထားတော့ that ကတော့ that ကထည့်လိုက်ရရင်မထည့်လိုက်ရရင်ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ that ကထည့်တင်ထည့်မထည့်တင်နေကိုကတစ်ခါကျနေမျက်စိရှုပ်တတ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ that ထည့်လိုက်နော်အဲ့ဒါပိုကောင်းတယ် that ဆိုပြီးမှနောက်က sentence ကိုပြန်ရေးရတော့ရှင်းတော့ပေါ့နော်အဲ့ဆိုရင် do you need to listen it again မလို့တော့ဘူးလားနားထောင်မလို့တော့နော်အဲ့ဆိုတန်းဖြေလို့ရပြီပေါ့သိတာနော် okay အဲ့ဆိုတန်းဖြေမယ်ဖြေပြီးအဖြေတစ်ခါလက်တိုင်နော် okay
So shall we check? Check လို့ရပြီလားအဖြေရလား Ooh, okay. So number 2, how about the animal's head? So how did he answer it? He says He had Has made it made for it for an art his project. art project. yes, he had made it for his art project. Correct. Now number 3 got what are you reading at the moment? So he says He had read the book about Arctic explorer. Arctic explorer. Yes, correct. He had read the he had just finished. Just read. Finish နဲ့သုံးတာရှင် right? He had Oh. just finished reading လို့သုံးသွားတာဆိုတော့ main verb ကိုတော့ finish နဲ့သုံးသွားတာ reading ကိုတော့ children နဲ့ချိန်ပါတာဆိုတော့ read ဖြေလိုက်ရတယ်ပြဿနာမရှိတော့ finish ကိုဖြေပြီးတော့ read ကိုမှကျတော့ read ပြောင်းချလိုက်လည်းရတယ်ဒါမှမဟုတ်သူပြောသွားတဲ့အတိုင်းဆိုလို့ရှင်ကျတော့ finish ကို main verb နဲ့သုံးသွားတယ် had finished reading the Arctic explorer. Yes, correct. How do you spell Arctic? ARCTICT. ARCTIC, right? Arctic explorer. Yes. Arctic တို့ and Arctic Antarctic ကလာကျတော့ငယ်ကကြိုက်ခဲ့ရတယ်မှတ်မိရမလားဝင်ရိုးစုံနေ right? So Arctic explorer is correct. So yeah, number 4. Is your room always this tidy? So he says He had just cleaned it before. he has just cleaned it. 다음으로 he has just tidied up just before you arrived. Look your one, right? Yes, correct. So where you get all the answers for number 4. Okay. ကျန်တဲ့လူတွေရမယ်နော် Okay အဲ့ဆိုရင် direct indirect ကပြောကြအောင်တိတ်မလို့တော့ဘူးဆိုတော့မပြောတော့ဘူးထပ်ပြီးပြောနော်အဲ့တော့ဒါပေမဲ့ someone လို့ရှင်တော့ tenses တွေအကုန်ပြောလို့ရှင်တော့အဲ့ chat လေးပြန်ပို့ပေးမယ်အဲ့ဘာ tense ဆိုဘာ tense ကိုပြောင်းသွားတာဆိုပြီးတော့နော်အဲ့မှာကျတော့အကုန်လုံးအဲ့ဒါလို့ရှင်တော့ question တွေကော use statement တွေကော imperative တွေကောအကုန်လုံးရောပြီးတော့မှပြန်ဖြေခိုင်းမှာပေါ့နော် Okay someone ဝေးပါသေးရဲ့ euro ဖွဲ့ရနော်အခုမှကျတော့2လပဲရှိသေးတယ်ဟုတ်တယ်မဒီလနဲ့မှ2လပဲရှိသေးတယ်ဆိုတော့ yes ဝေးပါသေးတယ်ဝေးသေးရဆိုရင်မလဲစာကတော့သူကသူမှန်မှန်လေးလောက်သွားတော့အကောင်းဆုံးပေါ့နော်ပြီးတော့မှပြုတ်ပြီးတော့မှဗာကြည့်လို့ကြည့်အောင်နေတော့ English ကတော့ကျတော့တိတ်မရှိဘူးကြည့်စရာတခြား subject တွေပုံကြရတယ်လို့ပြောလို့ရှိရင် English ကတော့မွေးခဲ့ရလောက်လာဆိုတော့ပြဿနာတော့တိတ်မရှိဘူးကျွန်တော်မွေးခဲ့ရလောက်လာမရတော့ဘူး Okay so speaking what with the pronoun and take time to describe something in the picture without giving its name. So it's kind of a vocabulary game. So I will skip this one. ကြောက်ရမယ်နော်။အဲ့တော့ဒီချက် Mary နောက်ကိုအမိလိုက်လာမှာပြီးရင်ကျတော့အတူတူချက်ပိုင်းစာမှာဆိုတော့ဒီချက် Mary ကပြီးကုန်နေတယ်အခု15လောက်မသိသွားနေရတော့မှာ15ဆိုဒီချက်16ရောက်မိအောင်မလားလို့နော်။မမီတော့လဲဒီချက် Mary ပေါ့နော်။အဲ့တော့ချက်14လောက်နဲ့ဖြတ်ချလိုက်ရင်လည်းရတယ်ပြဿနာမရှိဘူး Okay so 6 got what in groups and talk about Yam's room. What do you like about it? What don't you like about it? So what are the things that you like about Yam's room? သူခဏပဲလည်းကြိုက်တာရှိလား။နည်းနည်းတော့ပွားနေ Nothing. Okay, how about the others? You. I like the bed. The On bed. You made the bang bag. Okay, Yes. bang bag. And how about the others? I like nesting. I like Think you which one to me? nothing. Oh, nothing. Okay. Because that is kind of messy, right? How about Noah? To me, is there anything that you like about his room? Future? The guitar. Okay. Can you play the guitar to me? No. But you like it. Okay. Okay, so we have finished this one. So we will move to Nay's page, which is on page number 114. For sale. For sale မှာကျွန်တော် advert လေးတွေ့မယ်နော်အဲ့တော့ read the adverts on the school notice board. School notice board မှာရှိရင် advert လေး so which one is the odd one out and why? So there is an odd one out. Odd one out ဖြစ်နေတစ်ခုရှိရယ် and you also have to give reason why this one is an odd one out. Okay, so read it and we'll discuss this question after that.
So can I go to the toilet? Yes, you can. We will wait for you. Okay, as Julie is back, we will check the answer. So which one is the odd one out? The bedtime stories. Bedtime story for Julie. How about the others? Which one is the odd one out? Cat. The cat for Wenwa. How about Damodmi? Which one is the odd I one out for think you? the cat. The cat. So you share the same answer with Wenwa. So how about Nora, Dami? Which one is the odd one out for you? Cat. The cat. Okay. So three of you share the same answer, and Julie has different answers. So Julie, can you tell me why the bedtime story is the odd one out? Because it said to give away, which is like free. With the cats, Okay. you need to hire, so you will need to give the money. Okay. So that is why. So you have a reason. Yes. So for the cat one, that is the like one that not for sale or not to give others like that, right? So that will be your reason, right? Okay, so you both have like reasonable ideas. So yes, accepted. So let's move to number 2 then. Which extra pieces of information goes with which advertisement? So there are like 5, right? 5 extra information. So you have to match these 5 extra information with this advert. Okay, and after that we'll check the answers together again. We'll do 2 now. Okay, so knee pads, waist guard, and elbow pads also available. So this extra information goes to
The helmet. Yes, the helmet one, right? So this will be number 1. Yes, helmet 1. And another extra information is what suits young player. So this extra information goes to, Racket. yes, at junior tennis racket, right? So that will be suitable for the young players, correct? And size 35 wide lace. So this extra information goes to Baseball All boots. boots. baseball boot. Yes, correct. And beautiful picture and in a very good condition. So this extra information goes to Book. the book. Yes, bedtime story book. And how about the last one? Food and own bed provided. So this Cat. extra Cat. information go to the pet, correct? Okay, so we have finished number 2. So we'll move to use of English again, compound adjective. Have we already talked about compound adjective before? Like compound noun, compound adjective, blah, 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 you know? So you can use 2 words together to make a compound adjective. So right? So well known is a well known makeup tennis racket. Well known နှလုံးသုံးထားတယ်အဲ့တော့တချို့ဟာတွေကျွန်တော် hyphen can be သုံးတာများတယ်เนาะအဲ့တော့ hyphen can be ရတယ်ကျွန်တော် well known tennis racket. J.K. Rowling is a well known author like that, right? So for number 3, look, yes, for me. Adjective ကိုမြန်မာလိုပြောခေါ်တယ် Adjective ကိုနံပါတ်ဝိသေသနာ ဟုတ်ဟုတ် နာမ်ကိုအထူးပြုသောအရာကိုနံပါတ်ဝိသေသနာကိုခေါ်လေ right ဟုတ် အဲ့တော့ကျွန်တော် adjective ကနံပါတ်ဝိသေသနာ adverb ကကရိယာဝိသေသနာ right adverb ကကျွန်တော်ကရိယာကိုအထူးပြုတာဆိုတော့ okay so look at these compound adjective from the above and what do they mean so hardly used mean it has hardly ever used and it is almost never been used or hardly used လို့ပြောထားတယ်ဆိုတော့သုံးခဲဆိုတော့ပြောချင်တာကတော့အသစ်နီးပါးရှိရဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်ပဲတိတ်မသုံးထားဘူးဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုးပေါ့ right well known ကတော့သိပါတယ်เนาะအဲ့တော့ well known ကလူတိုင်းနီးပါးသိရဆိုတဲ့အချိန်တွေက famous ကိုပြောချင်တာ in other words right well known famous they are the same right multi sport what does that mean multi sport It can be used with all type of sport. yes not all type of sports actually like more than 2 sports right so that is multi sports အကုန်လုံးတော့မဆိုလို့ဒါပေမဲ့4-5 ခုအဲ့လိုမျိုးသုံးလို့ရတဲ့ပေါ့နော်အဲ့ဒါ multi sports and how about well behaved are you guys well behaved students or not We are. we are yes so you know the meaning right the well behaved how much or well mannered right okay so how about multicolor like this one right more than 2 colors like it has like 3 or 4 colors right so that is multicolor yes အဲ့တော့ဒါလေးရတော့သိမယ်နော် comma adjective ကကျွန်တော်သုံးနေကြပါပဲမယ်နော်နောက်တချို့ words တွေက hyphen ခံမယ်တချို့တွေကမခံဘူးဒီကောင်ဆိုရင်ခံတာ how to use မခံတာဒီကောင်လေးဆိုကျွန်တော်ခံပြီးသုံးရတယ်အဲ့တော့ hyphen ခံပြီးသုံးမယ်အလုံးကတော့ကျွန်တော် hyphen ခံပြီးသုံးမယ်အဲ့တော့ hyphen ခံမခံအောင်ကကျွန်တော် dictionary မှာပြန် check လုပ်မယ်နော် okay အဲ့တော့ writing လေးကသူကkind of write out each advertisement in exercise 1 using full sentences အဲ့တော့များသောအားဖြင့်ကျွန်တော် advertisement ဆိုလို့ရှိရင် full sentence မသုံးဘူး phrase လေးပဲပြည့်ပြည့်သုံးတာများတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် full sentence တွေနဲ့မသုံးတာ kind patient animal lover wanted to look after my well behaved cat for 2 weeks while I'm on holiday နော်အဲ့တော့ multicolor baseball boots အဲ့တော့သူကအရေးကြီးတဲ့ information လေးတွေပဲသူကရေးထားပြတော့ space အတွက်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတော့မှကျွန်တော် informative ဖြစ်နေရမှာဖတ်ပြီးလို့ရှိရင်အဲ့တော့ advertisement ဆိုအရှိဆိုတော့သူကဖတ်ချင်တယ်နော်အဲ့ချုပ်နိုင်တယ်များချုပ်ပြီးတော့မှသူက phrase လောက်လေးကိုပဲ informative ဖြစ်အောင်ပဲပေးထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူက grammatically မှန်ချင်မှမှန်လိမ့်မယ်လို့ပြောထားတာ full sentence နဲ့မသုံးဘူးလို့ပြောထားတာအဲ့တော့အဲ့ကောင်လေးကိုကျွန်တော် full sentence နဲ့ပြန်ရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဒီလိုမျိုးပြန်ရေးလို့ရတယ်ဆိုတော့ full sentence နဲ့ပြန်ရေးခိုင်းတာအဲ့တော့ junior tennis racket ကိုသူက exam နဲ့ရေးထားပြီဆိုတော့အချိန်ကုန်ပါဆိုလို့အများအကုန်တော့မရေးတော့အဲ့တော့ကြိုက်တဲ့တစ်ခု junior tennis racket ကလွဲရင်ဒီကောင်လွဲရင်အောက်ကကြိုက်တဲ့1 2 3 4 4ခုအဲကတစ်ခုကိုရွေးပြီးတော့မှ full sentence နဲ့ရေးပြီးတော့ချက်ထဲမှာပို့နော်တစ်ခုပဲရေးမယ်ဆိုတော့4ခုလုံးရေးကြမှာဆိုလို့နော် Alexander တင်ရောက်ပြီလားပါ yes yes အဲ့တော့ခုနရှင်းလိုက်တာကြားရတာဘာလို့အောင်မလဲဆိုတော့သိလိုက်လား ကြားလိုက် မကြားလိုက်ဘူး okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဘာလုပ်နေရလဲဆိုတော့စာမျက်နှာ115မှာရှိရတာ115မှာရှိရ number 4လေးလုပ်နေရနော်အဲ့တော့ဒီမှာရှိရ advertisement တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်က full sentence နဲ့မသုံးထားဘူးအဲ့တော့ full sentence နဲ့ပြန်ရေးမှာအဲ့တော့ဒီ advertisement တွေကိုကြည့်ပြီးတော့မှ full sentence နဲ့ပြန်ရေးမှာဆိုတော့ number 1 တော့ tennis racket အတွက်ကိုတော့ example test လေးပေးထားပြီးသားဆိုတော့ဒီကောင်ကိုကျွန်တော် sample ယူပြီးတော့မှအောက်ကကြိုက်တဲ့4ခုတွေကတစ်ခုပဲရွေးရုံနဲ့နော်အဲ့တော့
ဒီက wanted တစ်ခုကြာရင် wanted ကိုယူမယ်ဒီကmulti color baseball book ကိုကြာရင်ဒီကောင်ကိုယူမယ်ကြိုက်တဲ့တစ်ခုကိုရွေးပြီးတော့မှ full sentence နဲ့ပြန်ရေးခိုင်းတာနော်ဒီလိုမျိုးလေးအဲ့တော့ပြီးသွားရင်ချက်ထဲမှာပို့ပြီနော် ဟုတ်တယ် okay ကျဲဒီဘာလို့ရောင်းရလဲဆိုတဲ့ reason ကိုရေးပေးရမှာ မလို့လေတမင်ဒီကောင်တွေကိုကျွန်တော်ဖြန့်ပြီးရေးရုံပဲအဲ့တော့ကိုကထက်တဲ့ဒီ extra information တွေမှာထည့်ယူလို့ရတယ်သူပေးထားတဲ့ဟာကိုပဲကျွန်တော်ထပ်ဖြန့်ပြီးရေးမှာကျွန်တော်တို့အနေနဲ့ဘာမှထည့်ကြမလို့ information နော် ဟုတ် တဲ့လိုကြီးလေတင်ရပဲညာလို့ ဘယ်လိုကြီးလဲဆိုတာဒီမှာပေးထားတာကျတော့ sentence အပြည့်စုံမဟုတ်ဆိုတာ sentence တစ်ကြောင်းလုံးမှာသူက phrase လောက်လေးပဲပေးထားတာ junior tennis racket hardly used well known make complete with cover ဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ full sentence နဲ့မဟုတ်ဘူးအဲ့တော့ဒီရဲ့ information လေးကိုယူပြီးတော့ကျတော့ sentence အပြည့်စုံနဲ့ကျတော့ full sentence နဲ့ပြန်ရေးတာ information ကိုယူပြီးတော့အဲ့တော့အဲ့ကောင်ကျတော့ပြန်ရေးလို့ရှိရင်အဲ့တော့ sentence အပြည့်စုံ grammatically ကြပြန်ရေးမယ်ဆိုရင် the junior tennis racket has hardly ever been used is a well known make it comes complete with a cover အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်သူကလေcomplete with cover လို့ပဲရေးထားတာအဲ့ကောင်ကျွန်တော် sentence အပြည့်စုံနဲ့ရေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင် it comes complete with a cover ကဘာတစ်ခါတည်းပါမယ်ပေါ့ပြောချင်တာကတော့เนาะ and it was to a young player သူကyoung player ဆိုတော့ဒီအောက်မှာเนาะသူက was to young player လို့ပဲပေးထားတာအဲ့တော့ကျွန်တော် sentence အပြည့်စုံရေးမယ်ဆိုရင် okay မီးပြတ်သွားပြီ it was suitable for young player ဆိုပြောထားတာရမလားအဲ့ဒါဆို ရလို့ လက်တန်းရတော့ပါတယ် okay နိုင်တော့ကျွန်တော်အရင်မှောင်သွားတော့စကားလေးပြန်လာ yes correct ပေါ့မှာ yes correct Julie yes correct တယ်မteacher, can I change the Wi-Fi for yes you can
lesson ရေးလို့ရတာဒါတစ်ချက်သားဖြေဆောင်နေရ စာစီနဲ့လိုစီလို့ဆရာ Okay အဲ့ဆိုလို့ရှိရင်မပြီးသေးဘူးနဲ့တွေ့အဲ့ဒါတစ်ချက် class ပြီးတော့မှတစ်ချက်ကို fiber ကနေပို့ပြီနော် ဟုတ် ရ ကဲ့ မှာလား Okay class ပြီးနေဆိုရင် project လေးကိုကျွန်မကြော်လိုက်ပါမယ်ရှင်ကြော်ပြီနော် project ကြော်ပြီဆိုတော့ Okay ဟိုပြန်တက်မှာလေနော် Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်ဟိုရောက်သွားပြီ fiction ရောက်သွားပြီနော်အဲ့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် fiction လေးပြတ်သွားရင်နောက်တော့ကြာနေကြရင်16လေးသွားလို့ရမှာဆို autobiography မြန်နေလဲပြောဦးနော်မြန်လို့ရှင်ရတယ်မြန်နေလားမြန်ပါဦး မြန်မာဟုတ်ချေ AC AC okay AC AC ဒီ global တော့မြန်လဲပြဿနာမရှိဘူးချက်ပွိုင်းကြတော့မှချက်ဆိုရုပ်ပြန်မြန်နေပြောင်းကြတော့နော်ဒါပေမဲ့ချက်ပွိုင်းလဲ AC ပါဒီလူတွေကဟုတ်တယ်မလား အဲ့ချိန်ကျရင်ချက်နောက်ကတော်ကြီးလို့ပြေးလိုက်ခဲ့ပဲရှင်ဘူးပြေးလိုက် ဒီရုပ်တိုင်ပဲလိုက်ရပြေးလိုက်ဖြစ်အောင်လိုက် လေးနဲ့လိုက်ခဲ့တယ်လေးနဲ့လိုက်ခဲ့ပဲရှင်ဘူးပြေးလိုက် ဒါပေမဲ့ဒီလူတွေက AC ပါနော်ဟိုကချက်ပွိုင်းလဲ AC ပဲဖြစ်ပါပါအဲ့တော့စာလိုက်လို့ရင်တော့ AC ပဲနော် Okay အဲ့တော့အမှန်တော့ချက်ဝန်းအောင်ဆောင်နေရတယ်တက်မလားသေးဆိုတော့ကျွန်တော်အရင်လုံးနေထားလိုက်မယ်နော်အဲ့တော့ autobiography what is autobiography ဆိုဘာကြီးလဲ famous อืม famous person people တွေရဲ့ဘဝအကြောင်းရေးထားတဲ့ အထောက်ပတ်တည်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါ biography မဟုတ်ဘူးလားသမီး famous person သူ့ လေး ကိုယ် ရေး တိုင် ထား ရေး တဲ့ဟာ ထားတာ yes correct အဲ့တော့ auto လေးထည့်လိုက်လို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒါဒီအောင် preface လုပ်ပါတော့မှာအဲ့တော့ preface ဒီ auto လေးထည့်လိုက်ရင်ကိုယ်တိုင်ရေးထုတ်ပတ်တည်ပေါ့ဒီတိုင်းပဲ biography ဆိုလို့ရှိရင်တော့ maybe author ကတခြားတစ်ယောက်ဖြစ်ရင်ဖြစ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့တခြားတစ်ယောက်ရဲ့အကြောင်းကိုတခြားတစ်ယောက်ကရေးပေးရဆိုရင်ရိုး biography ပဲအထုတ်ပတ်တည်မှာကျွန်တော်ပြန်ခွဲသွားတယ်ကိုယ်တိုင်ရေးထုတ်ပတ်တည်နဲ့သူများရေးပေးတဲ့အထုတ်ပတ်တည်သူများဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ စာရေးဆရာရဲ့ကျွန်တော် sorry စာရေးဆရာကသူတို့တိုက်တဲ့လူကိုပြန်ပြီးရေးရမျိုးရှိရဲဆိုတော့အဲ့မျိုးကြတော့ကျွန်တော်ရိုးရိုး autobiography ပေါ့နော်ဆိုတော့ဒါကတော့ autobiography ဆိုတော့သူကိုယ်တိုင်ရေးထားတာပေါ့အဲ့တော့ flow ella အဝန်းမှာပြန်ရပြီနော်ဝင်းမှာဆိုတော့အခုမှစတာသမီး116ရောက်သွားပြီနော် Yes. okay Flo Ella Benjamin is an actress actor television presenter singer businesswoman and politician so how many titles have she got 6 titles so that is really impressive right အဲ့တော့အရင်ကိုတော်တယ်လို့ပြောလို့ရအောင်ပေါ့နော်ဆိုတော့အမှန်တော့ career တစ်ခုတည်းကျွန်တော် field တစ်ခုတည်းတော့မှဟိုအောင်မြင်ဖို့ခက်ခဲဒါပေမဲ့ तू ကကြတော့သူ့မှာ title တွေကအများကြီးပဲ actress လည်းဖြစ်တယ် author television presenter singer businesswoman politician so that is really impressive right အဲ့တော့သူရဲ့ထုတ်ပတ်တည်ပေါ့အဲ့တော့ number 1 what do you know about Trinidad so how much do you know about Trinidad ဆိုဘာကြီးလဲအဲ့တော့ तू ကပေးထားပြီးသား yeah it's like in Caribbean အဲ့တော့နေရာလေးတစ်ခု city တစ်ခုပြောချင်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ two က read this extra from chapter 1အဲ့ဒါ chapter 1ကကောက်နှုတ်ထားတဲ့ဟာလေး of Flo Ella Benjamin's autobiography coming to England ဆိုတဲ့စာအုပ်ထဲက chapter 1ကနေထုတ်နှုတ်ထားတဲ့စာအုပ်လေးအဲ့မှာ तू က she is describing the family home in Trinidad in Caribbean do you think she enjoyed living there ဆိုတော့ကျွန်တော်အောက်ကဟာလေးကိုဖတ်ပြီးတော့မှဒီ question လေးကို discuss လုပ်ကြည့်မယ်အဲ့တော့သူ့မှာနေရာ enjoy ဖြစ်မဖြစ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးရင် after that we'll discuss this one okay
So have you finished reading the extract? So how do you think? Did she enjoy living there or not? She did. She did, yes, because we can only see the positive vibe there, right? That is fine. So do you want to live there? Having the Happy la aim, do you aim ma? Did they power la? 抱歉 Okay. 就不热了ပြောမပေါ့ချက်လူမကြဘူး ပူလို့မကြိုက်ဘူးဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့အိမ်လေးอ่ะကွာအေးသေးသေးလေးသူ့ရဲ့ decoration လေးတွေอ่ะဒါသူ detail ပြောသွားတာเนาะသူ့ရဲ့အမေကကြည့်ရတာတော့တော်တော်အိမ်တော်မှုထိမ့်သိမ်းနိုင်တဲ့အမျိုးသမီးပဲဖြစ်နေတယ်เนาะအဲ့တော့အိမ်ုံလည်းတသက်ရက်လေးကွာပြီးတော့စိုက်ခင်းလေးတွေမှာလည်းအအသေးပွင့်နေမှနေရမှာမဟုတ်ဘူးဆိုတော့နေချင်းသိမပေါ့ဘူးလားပူရဲဆိုတာနဲ့မနေဘူးသူတို့စီမှာပူတာတချို့စီမှာပူတာတော့ရှိမှာမဟုတ်တော့မလားဒါပေမဲ့ we don't know about much about the weather of Trinidad เนาะ Trinidad climate ကဘယ်လိုရှိလဲဆိုတော့မသိဘူးပေါ့နော်အရင်ပုံမှာဒါပေမဲ့သူရေးထားတဲ့ပုံစံရဆိုလို့ရှိရင်တော့ it's like enjoyable ပါเนาะအဲ့တော့နေချင်းစပွဲလေးပါเนาะဒီမှာလည်းမသိရင်အေးညာကြာတာအခုပူပြီเนาะခုမှကျတော့ paper 28ပဲကြာ match မနေ့က match ပူရင်တေးအောင်ပူနေတယ်တူတယ်ဟာလည်း motivation ပေးထားတာအဲ့ဒါရင်ချွေး ပြောပါလေချေငိုချင်သွားပြီ မီးပြန်ပြုတ်ထားလို့ပဲခံတယ် ဒါပြုတ်တာမဟုတ်ဘူးပေါင်းထားတယ်ပေါင်းအိုးရလာတော့မှမကြခင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်နှစ်လလောက်ကတော့လူလိမ့်ပြီးခံရမှန်းနဲ့တူတယ်နော် March April မေထိတောင်ခါကျကန်ဆိုရင်ကျွန်တော်မေထိတောင်ပါမနစ်ကဆိုတော့မိုးကစောတယ်လေမိုးလာတာစောတော့မေမှာတအားကြီးအပူတယ်မခံလိုက်ရအောင်နဲ့တူတယ်ဒီနှစ်ကနေမှာတောင်မိုးသိမ့်မကြသေးဘူးဆိုတော့3လလောက်တော့ခံရတယ်ဆိုတော့ brace yourself guys ဒီကြားထဲမှာချက်ပါကြီးကသွားရအောင်ပဲ မိုးကုတ်ပါညာတော့မပူတယ် မဟုတ်သူဟာအေးဆေးပဲလေသူဘာမှမပြောအေးဆေးပဲထိုင်တယ် မပူ ငါမပါဘူးတဲ့ အင်ကြီးအောင်30လောက်ဝတ်ထားရအခုလား wow မိုက်တယ်နော်ကျအဲ့ဒါမိုးကုတ်အကောင်လုံးတစ်ဖွဲ့လုံးရွှေ့ပြီးတင်ကြမလား ချဲဟိုတယ်ခါလိုက်တော့ချဲ ဟိုတယ်မကောင်းဘူး ဘာလို့ဟိုတယ်ငါမှလည်းတက်မပြောင်းလို့ရှိတယ် okay ပေးမယ်လေ တက်မအိမ်မှာနေပြီးတော့မှတစ်ဖွဲ့လုံးအိမ်မှာသွားပြီးတော့စတင်ကြမယ်တော့ ဆို ဆိုရင်ကပူ online မဟုတ်တော့ဘူး Facebook online မဟုတ်တော့ face to face မှာတင်ကြမယ်နော်ဒါစုပြီးစတင်ကြ okay yes မိုးကုတ်သူကခက်တည်တည်ပဲသူမပါဘူးဆိုပြီးတော့ရန်ကုန်ကလူတွေကတော့တော်တော်ဆိုးဝါခံအောင်ပါဆိုတော့ မန္တလေးသားတော့သွားပြီမန္တလေးသား မန္တလေးသားလည်းရန်ကုန်ထဲတော့ထူမချနာပဲเนาะသူတို့လည်းပူလာတော့ပူမှာဒါအရင်ကမန်လေးကပူတယ်အခုကတစ်ချက်တည်းနဲ့မထူးတော့တော့ဘူးနဲ့တူတယ်ရန်ကုန်နဲ့မန်လေးနေရလေတူလောက်ပဲပူလိုက်မယ်ဆိုတော့ yes တွေ့လိုက်တယ်အရင်ပူသွားရင်เนาะအရင်စိတ်ညစ်သွားရတော့ ပူလေအိမ်နဲ့အိမ်မတော်ဘူးတော့ဘာဖြစ်ဖြစ် အိမ်ထဲမထွက်လဲတာအိမ်ထဲမှာလည်းပူတယ်မလားမီးပြည့်ရင်ပူတာ အဲ့လိုခံရကြတော့အပြင်မှာအေးနေလဲအေးအပြင်မှာပူနေလဲမပူ ဟာမိုက်တယ်နော်အဲ့ဒါဆိုတော့အိမ်ကိုစောက်သွားရင် engineer ကိုခေါ်ရမယ်တဲ့တူတယ်သူကအပြင်ကအပူအေးဒီအခန်းထဲကိုတက်ရောက်မှုမရှိဘူးဆိုတော့ဘယ်လို method နဲ့စောက်သွားလဲမသိဘူးဘယ်လို technique နဲ့စောက်သွားလဲမသိ Einstein တော့ဟိုဘတ်လေးစားရတော့မယ်အတိုင်းပဲ သေးစားရတယ် okay အဲ့တော့သင်ကတော့အရင်ရောမရှိတော့ချက်ကြောင်းပြေအောင်ပါဆိုတော့ဒါမှနည်းနည်းလေးပြောပါအောင်မယ်နော်အဲ့တော့ the author uses the following strong adjectives that match them with their meaning the strong adjective အခါကျအဲ့ကောင်တွေကျွန်တော် extreme adjective လို့လည်းခေါ်တယ်အဲ့တော့ तू ကဘယ်လိုဟာမျိုးလဲဆိုတော့ strong adjective က has the idea of very in them so you don't use very before them လို့ပြောထားတယ်အဲ့တော့သူရဲ့ adjective sense ထဲမှာကို very ပါပြီးသားဖြစ်တဲ့အဲ့ကောင်တွေကျတော့ very နဲ့ထပ်အောင်ရမလို့ပြောချင်တာ for example I'm very hot here အရန်ပူနေတယ်အရန်အိုက်နေဆိုတော့ very hot လို့သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ very hot နဲ့တူတဲ့တခြား adjective တခု very သုံးကြမလို့တဲ့ adjective ဆိုတော့ boiling သုံးလို့ရတယ် it's like boiling here ဆိုရင်ကျတော့ very boiling လို့သုံးကြမလို့တော့ပြောချင်တာသူရဲ့ boiling ဆိုတဲ့ sense မှာ boiling ဆိုတဲ့ကွာတေးအောင်ပူပြီးသူ့ထက်ပူတာမရှိတော့ဟုတ်တယ်မလားကျွတ်ဆူနေပြီဆိုတော့သူ့ထက် very ထက်တဲ့ညာမလို့တော့တဲ့အခါမှာအဲ့ကောင်တွေဆိုတော့ strong adjective တွေလို့ခေါ်တာ they don't need very မလို့အပ်ဘူးသူတို့ရဲ့ meaning sense ထဲမှာကို very ဆိုတဲ့ sense ပါပြီးသားဖြစ်တဲ့အဲ့ကောင်တွေကိုသုံးလို့ဆိုရင် very မလို့ဘူးလို့ပြောတာအဲ့တော့ dazzling ကဆိုတော့ line number 2မှာသုံးထားတယ်လို့ပြောတာဆိုတော့ dazzling ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီ very bad very bright very beautiful very delicate ဘယ်ဖြစ်နိုင်လဲတော့ line 2မှာသုံးထားတယ်လို့ပြောတာ dazzling white wash wall လို့သုံးထားတာအဲ့တော့ dazzling ရဲ့အဓိပ္ပာယ်က very အဖြူရောင်မှအရန်ကို
ရင်ဖြူလောနေတဲ့သဘောပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးသုံးထားဆိုတော့ very bright ကဆိုနှစ်ခါသုံးလို့ရတယ်လို့ပြောထားတယ်ဆိုတော့ very bright ဆိုတော့တစ်ခါသုံးလိုက်မယ်နော် brilliant အဲ့ brilliant line number 10မှာသုံးထားရတယ်လို့ပြောတယ်အဲ့တော့10 line number 10 brilliant white curtains again အဲ့ brilliant အဓိပ္ပာယ်ကလည်းဘာပဲလဲ brilliant white curtain B ပဲလား B ပဲဟုတ်တယ် very bright ပဲဒါနှစ်ခါသုံးရလို့ပြောထားဆိုတော့ B ကိုနှစ်ခါသုံးမယ်เนาะအဲ့တော့1 or 2ဆို B နဲ့ပဲတွဲမယ်အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဆိုတော့ brilliant ညံကောင်းတယ်ဆိုတော့မဟုတ်တော့ဘူးတောက်ပါတယ်ဆိုတော့အဓိပ္ပာယ်မျိုးဖြူရောင်မှမြင်ဘူးရမှာဆိုတော့ဖြူရောင်လေးရောင်လေးထိုးလိုက်ဆိုတော့ဖြူရောင်ရမ်းတောက်လို့ရှိရင်ခါကျမျက်စိတွေပါကျိန်းတယ်လေအဲ့လိုရောင်မျိုးပြောတာเนาะရမ်းဖြူနေတဲ့ခါကျတော့ yes နောက်တစ်ခုက glorious glorious က20မှာသုံးထားတယ်လို့ပြော line number 20 glorious fresh flowers လို့ပြောတာ glorious ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ဒီဘာလေးဖြစ်လာလဲ ပန်းဆိုတော့ ဒီ စီပေါ့ yes အရန်လာတယ် right making you feel very happy အဲ့တော့ဒီနေရာမှာဆိုတော့ glorious fresh flowers ကလှပပြီးတော့မှလုံးဝ fresh ဖြစ်နေတဲ့ပန်းလေးတွေပေါ့နော် exquisite သူက exquisite ကတော့23မှာသုံးထားတယ်လို့ပြော line number 23မှာ exquisite ကဘယ်နာလေးမှာလဲဆိုတော့21 22 23 exquisite butterflies လို့သုံးထားတယ် attract swarm of exquisite butterflies and hovering hummingbirds လို့သုံးထားတယ် exquisite butterflies ဆိုတော့ဘာအဓိပ္ပာယ်လဲ D yes D very delicate butterflies are very delicate ပေါ့သူက and they look very fine ပေါ့နော်ဒါဆိုကျတော့နောက်ဆုံး vile ကလေ very A ပဲ bad ကျန်တော့အဲ့တော့ very bad ပေါ့သူကဘာနဲ့တွဲသုံးထားတာလဲ29မှာ line number 29ဆိုတော့ဒီနားလေးမှာပေါ့နော်အဲ့တော့ vile tasting liquid to drink လို့ပြောထားတယ်အဲ့တော့ဒါတောက်ရအဝင်ဆိုးတဲ့ဆေးကြီးပေါ့ဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့ vile tasting ဆိုတော့ very bad ပေါ့ဆေးဆိုရင်တော့အဝင်ကောင်းတဲ့ဆေးတော့မရှိအဝင်ဆိုးတဲ့ဆေးပဲရှိရဲဆိုတော့တော်တော်ရတာဆိုတဲ့ဆေးပေါ့နော်အဲ့လိုသုံးထားတာအဲ့ဆိုဒါတွေကောင်းလို့ကျတော့ strong adjective လို့ခေါ်တာအဲ့တော့ကျန်တဲ့ strong adjective တွေရှိအောင်မယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ခုနပြောသလိုမျိုး very hot ဆိုရင်ကျတော့ boiling သုံးလို့ရတယ် very cold ဆိုရင် freezing freezing သုံးလို့ရတယ် very tidy ဆိုရင်ရောတအားတန့်ရှင်းတက်ရတောက်ပြောင်နေဆိုရင် like very clean တအားတန့်ရှင်းနေတာ spotless သုံးလို့ရတယ်နော် spotless ဆိုရင် very clean ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မျိုးပဲနော်ဒါမှမဟုတ် very big အရင်ကြီးရဆိုရင် massive huge massive huge ကုန်သုံးလို့ရတယ် massive huge သုံးလို့ရတယ်အရင်သေးတယ် very small ဆိုရင်တိတိလေး tiny လေးအဲ့ဒါမှာ very small ဆိုရင် tiny သုံးလို့ရတယ် very tired exhausted yes နော်နောက်ပြီးကြတော့ဘာရှိအောင်လဲကျတော့အရင်ဘိုက်စာနေအခုဘိုက်စာနေမလား very hungry starving starving အဲ့တော့နည်းနည်း emotion ပါလာတယ် starving မှာအဲ့တော့ကျွန်တော်မှရက်လိုက်မယ်နော်အဲ့တော့ကျန်တဲ့ဟာတွေကျွန်တော်နေ့မှ discuss ဆက်လုပ်မယ်နော်အဲ့တော့မရမ်းပြောသွားထိန်းတော့မထိန်းနိုင်တော့ okay အဲ့တော့ very hungry ဖြစ်နေကြအရင် starving ဖြစ်နေကြလို့ဆိုတော့ okay ပါနော်အဲ့တော့ဒီနောက်မှရက်လိုက်မယ်အဲ့တော့တောက်တာနေမှဆက်တွေ့မယ်အဲ့တော့တောက်တာနေဆို strong adjective နည်းနည်းထပ်ပြောမယ်နော် okay so ဟုတ်ကဲ့ bye bye ပါရှင် bye bye see you on Friday bye bye see you Bye bye. bye bye ဒါ bye bye